Nak dija panyeroan gelah ané lénan? Sing ada ngatur ngayah ngreresik bibi. Nah, men kéto bibi. Jalan iringang gelah ngreresik dini bibi. Bibi dini ngreresik. Gelah bakal ngantos itu sané gelah ayu bibi. Lautang bibi. Metut cang né. Yé, metut. Sing dagang né, Mé. Oh, dadi jero né ngawag-ngawag. Eh, Jero Ketut. Jaga jarak. Ah, metut sing dagang né. Tuni mau dagang, bukan béjéngan, ada témpé ya. Bisnis, bisnis. Bisnis, boleh. Oh, bisnis ya, Ram. Yang penting ada sekedar, yang penting boleh, yang penting energi. Energi. Kalau ini kena kaya, dia payu mau utang. Don kacang, don tabu. Artin? Don paya, don undis. Artiné? Né bajang jani uduk. Bener. Né tua jani lais. Wah. Meli tepung, meli kodél, meli bawang di dulu. Engkén? Potong aja di kayak kodél yang ungkap, pasti sing mau bulu. Beri-beri ngamah don kacang. Don dalem né mati majujuk. Uli duri bangkiang né rengkiang. Uli malu bungut né bujuk. Ah! Waduh, oké bisa nah. Cocok buku nyaman jalan blok itu, mémé pasti pedagang pesen lindung, no. Foto mémé beri gede ke kéné. Nah, lebihan lindung. Lebihan lindung. Lindung. Munyi apa lebihan lindung? Yé, nak lebihan lindung. Ini kan munyiné. Aku udah gitu. Kok nanya? Kak tiang nak uling telun ya sing mabantang mai ka taman. Berapa deh tiang nak uling-uling taman? Uning-uning taman. Ni orang uning-uning taman. Ni banyak gua. Tuh, yo nyak, uning-uning taman. Uning-uning taman apa maksud itu téh? Orang itu terus di muka umum orang itu. Nak méan, ya. Menyir orang. Nah, gé, pas sing jang salah sapi, nyén orang gé tonyo. Ya, orang gé tonyo. Ini dia, itu sebagai orang tonyo. Sanget ngomong, Dik, nih, keras, Dik. Maksud Covid. Maksud Covid, nah. Ya, yang tadi sebenarnya sih gitu. Nah, tebus dingin awak yang mau nepuk nak, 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 ini ngajar banyak. Kebus dingin. Aget kebus dingin, sing kebus gén, yén kebus gén pun. Aget misi dingin masih. Nah, sebenarnya sih gitu. Ah, ya, ya, ya. Nak kemudian, nak kita uling dijo. Bener tiang matakon. Jeroné uling dija, dados wénten celapat-celapat ini. Uli Songan. Oh, uli Songan. Oh, ini nyamadan Sari. Sari nani? Oh, Sari. Oh, Sari. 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 Sore-sore song Sari pasti mau besero Sari. Duh, kétoang, sing dadi. Inggih. Di mana wanita dilecehkan, di situlah terjadi kehancuran, kan gitu. Aduh. Awal. Begitu, inggih. Pang alus, nah, gending, gending. Inggih. Nah, ci magending. Ya, magending. Ya, magending. Nah. Oh, nah, magending, magending. Nah, magending. Anu gelang, sepatu gelang tadi. Nah, begini, nah, begini. Beli Bagus, budal tiang mara ketemu. Beli Bagus, tiang suka Bibi, bibi ngorang ngayah mararusi. Tunggu dini bibi macanda ngajak anak muani bibi. Yén ajak bibi macanda bibi. Nyén ni lah, nyén ni. Ni lénan beda keliaban. Yén tiang sampun nekuk. Asané sing manyama sing né. Paling batis tiangé. Masa tiang di perantara pada nyusul, kéné kita cuma tiang. Sing dadi kéto, Bibi. Tiang mesti tiang. Ini ada orang soléh-soléh aja bibi macanda. Aku peduli sing namanya. Adi banci lain. Boman mau takon, disakét banci melayu, tak do cegek. Oné mantur bom lain. Ini ada nak teko, Bibi. Beda aku tiang niki. Raden tanya niki. Sing dadi ngawag-ngawag kéto mamunyi, Bibi. Apa bagus, nggih? Ganteng, nggih. Bagus. Titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Amunika likat jalané. Dija Palungguh Cokor I Déwa. Bagus belah. Titiang di dunia orang donya niki tu. Tonyan alas, tonyan gunung, yén kéné bagus itu. Ada tonya kéné bagus itu. Gampang lah sama dia. Ayo lah itu. Iya. Jadi kau kan itu di jalan. Paling lah. Jalan malu bibi. Yang sujatiné anak kenenenan. Dari Ampun, Mas Suwi. Iya, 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 iya. Sira sujatiné, ragané wénten iriki ring Udayana. Jagi lunga. Napi pilaku sané wénten mriki ring Udayana. Titiang boyong Indragiri. Titiang wantah Radén Semar Putra. Uwit titiang rika saking jagat Candra Negara. Gumanti titiang jumuduk jagat. Gumanti titiang pacang luruh titiang Ratu Puspa Déwi. Pinaka jadu kandung titiang. Anggén titiang irika ring gampang. Menawi ta Déwa uning. Ring tiang. Tidak dinaungan, tidak ratu dia. Minangkan beli yang tidak tahu. Tidak tahu yang uning ring anak. Tidak wadah dia Puspa Déwi. Puniki wadah Udayana Panagaran titiang ring Puspa Negara titiang. Mangkin, mangkin. Dong I Déwa puniki sané mapapasih Dyah Puspa Déwi. Patut pisan, Déwa. Waktu nemu gelang, sida beli kacunduk ring ajeng I Déwa kadi mangkin. Minapet pangenan Ida Sang Hyang Widi Aji. Ngawit mangkin, jagi turun di kayu beli, duaning tumut duké alit, beli kacunduk lawan Déwa, kari rasa engsap ring wayang Déwa. Waktu kadi mangkin, wayang Déwa, temah Wisnu Ayu, waluya, kadi bidadariné, kadi ikut saking swarga loka. Ya. Sampun apes banget beli ngajemang titiang. Pamekas mangkin, duénang sikian titiang beli agung. Sampun Déwa mbah sapi. Ngiring sané mangkin. Duaning luih kadi udianan déwané, beli sida kewantiné. Pacang mlelek kita, macangkrama niki ring udiana druéné adi. Minabi déwa ngiring nggih. Inggih, Beli Agung. Yéning wantah sapunika kayun beli, ngiring dumun beli malila cita, Beli Agung. Cai parekan, nggih, kurang iya. Lawan ulik kéngkén. Iya. Milu cai dini. Nggih, sareng titiang. Titiang ngiring tu, pang ada uning titiang napi pamargin Palungguh Cokor Déwa. Nah, yén kéto, mana jak panyeroan? Panyeroan. Panyeroan. Loh. Yén ajak iya adi sing nganti. Makelo beli ngiring Ida Anaké Agung joh pajalan beli bedak. Jeg seneng matajinan. Yéh, apa? Betawang tiang beli uling joh pajalan. Bedak. Bedak, seduh. Nah, main ya, Bang. Oh, kopi susu. Tuh, jahin susu. Apa, Jin? Hah? Apa, Jin? Kopi kan kanggo. Susu mau expired. Eh, lah, boleh. Iya. Itu sing jadi panyeroan. Oh, kemo lawan itu patut naik. Oke, patut. Tiang pamit. Nunas beda, oh. Ayo. Beli, gumantiné pacang mabaosan iki ring anggan déwa. Ring ulian duwé, uliané déwa, aduh, asma pisan ring anggan beli. Yadiastun wénten ulam ring ragané. Kadi kidik-kidik ulam nika wénten ulam, nika tono abi ulamé. Wénten ulangun kayangan dengan ngan nyantenan kukuyanan duwé. Inggih, patut pisan beliau. Kémaon, sapunapi kawéntenan panegaran iriki beliau. Pamekas memang, sapunapi indik iriki. Kasané jagi tunasan titiang beliau. Iring-iring mangkin malih, malih cedhak niki, nggih. Niki wénten sarwa serat sari. Karipun I Tamu Lilingan ngisep saking sekar. Angob dugi manten beli. Batas sekari akan déwa, pura sapunika. Sami sampun luwih wantah, tan wénten luwih ring anggané déwa. Ya. Dados, sampun priyangkun jagi pacang ngajeng padewakan titiang. Pamekas mangkin priyangkun. Sapunapi mangdana prasida jagat priyangkun sareng jagat iriki ring Puspanegara. Asik tiang sapunika pinunas titiang, ya. Wantah patut kadi aturin. Gumantiné beli rauh niki boya nénten tios. Wantah ngamet sekaring jagat Puspanegara. Sekar punika boya nénten tios. Wantah angané. Ya. Boya titiang jagi tugas kayun. Sakémaon titiang patut madrebé. Ngiring nangkep ibu titiang. Mangdana prasida dogni sapunapi katuhu kayun dini jagi rauh. Yén kadi asapunika, mungguing angsel atur déwa, minabang beli I Déwa sampun wénten sanak lanang tiosan. Sampunang mabaos sapunika, ya. Nénten wénten anak lanang sané sampun munggah ring titiang. Yén pét punika tulus suwakine. Beli ngedeng kuat ing amar dewa, wantah kalman luar. Dumadak donik Sang Hyang Pramu Wirisesa, sira asung keluarga. Beli lawan dewa, sira dapat. Dumadak mangke. Pamit pisan ya. Yén sampeyan seorang cowok ini. Medal ada saking aku. Medal aku. Yan kéné duk kita kayun gelah. Kapanda antuk raja raja. Sing singa gelah. Rasa mati amai gelah paman. Tiang punika jagi anggén Pandwa cokane dulu. Rasa-rasa ni kamu cokane dulu, dulu jalan ini kita terus bener. Ya, ampun iki kawéntenanipun di Parahyangan Pajak. Sané pacang jalan ring sajeroning wicarané, Ratu. Nah, kéné Paman Anom. Adané wicara buka jani. Sangkaning ya I Beli Agung ada sampun puniki. Mugi-mugi astu prasida gelah manah kawin Ibu Raja, Paman. Mangkin, mangkin, Ratu. Apan liwat kadi titiang. Kaweruh paling manusa marasa dadi mekuti sadiki kelawan Brahma. Napi malih kawéntenan Ida Ratu Sukra titiang sampun maraga déwata. Dan jagi panggihang Cokor Déwa manggihin duwita. Ya rasa-rasa antuk titiang. Méh sampun Ida Hyang Ratu. Nah, jagi paman. Kemudian paman Kogiana. Duh panak gelah, tiang pun kajadi aturin. Lakar ajak gelah, rasa parinduh. Sutang gelah ajak ada orang. Yan kadi sapunika rasa pawacanan Cokor Déwa. Titiang maka punapa jagi menang, kita yana. Beluh Cokor Déwa. Sampun ngerah dolar. Pang satak ya pun, pang duang kali menang pasti ten teka. Kalau terus liu niki nak nonton, bingung dia nih kan. Bingung dia terus liu. Yang gede anu megang bola.